Mengapa, mengapa, mengapa gigi gua ompong? Nyanyi ya, yang apa jadi nganin muka gua ya? Ki, cepetan lah, Ki. Ah, udah sore nih. Mumpung-mumpung masih pagi kita nyari duit. Kali-kali aja. Kita nyarinya tempatnya bocah banyak, banyak bocah, tempat yang rame. Cepetan, bang, suruh ngambil alat aja juga. Lu bawa kicirik aja, bawa kicirik. Eh, cepetan lah, Ki. Ah. Sungguh nasibku tak beruntung. Abang, mama, mama, mama. Mae! Oi, Mae! Ah, gue ini gua tuh. Ah, Mai, temen gua mana, Mai? Ini. Lu gua suruh ngambil cicrik, ngapa segala dandan? Kapan gua jadi ini ntar? Lu yang nyanyi. Ini bakalnya gua dapet duit kagak, orang pada takut nih ngeliat lu nih. Ah, bisa aja. Minta-mintanya biar dapet. Hah? Biar dapet kita. Iya, tapi muka lu begini nih. Cakep, Hah? cakep. Udah kayak kuntilanak. Ya, ini kuntilanak. Udah dah, yang penting mah kita mau usaha. Ya. Tunggu, ayo jalan. Tunggu nasib sambil latihan. Oh ya. Kita nyari tempat banyak bocah, kali aja dapet duit. Nyanyinya apa? Hah? Tunggu nasib kita. Kita nyari tempat banyak bocah. No? Iya. Ayo, nyanyi lu. Gua nyanyi. Iya. Kalau gua nyanyi, lu yang ngapain? Gua joget. Oh, lu joget? Iya, jadi badut. Iya, boleh, boleh, boleh. Iya. Sungguh nasibku tak beruntung punya bini. Ki, ini banyak bocah. Mana? Itu. Oh iya. Lu yang joget dah, gue yang nyanyi. Oh, gue joget. Kali-kali aja, biarin kita rawatin kecil juga ya. Iya, ya. iya betul. Kali-kali aja dapat 5 juta. Iya. Lu nyanyi bisa kan? Lalu nyanyi gue. Kita lagu Betawi aja malam minggu. Oh, malam minggu. Iya. Oke. Biar Ayo. bocah ngerti malam minggu. Iya. Ayo udah jalan. Iya. Ayo. Ambek pacar nonton. Lu nyanyi nyanyi gantian. Gue yang mintain duit. Iya, iya. Malam minggu nyanyi. Malam minggu nyanyi. Malam minggu. Ayo pergi. Ke bioskop. Nyanyi. Gandengan sama pacar. Aduh. Tahu-tahu kehabisan. Jaga gengsi, catatan. Aduhnya asiknya nonton dua-duaan. Ini mah aja, Neng. Oh, kosong. Gantian, gantian. Dia minta duit. Nonton dua-duaan. Bergandengan. Mau beli minuman kan. Nggak dapet duit, Ki. Lu ngajak ngamen. Gua duit, gua udah dandan rapi. Gua pikir Kagak rame. Akhirnya kagak rame. Ah. Gua pikir tempat banyak bocah rame. Mana gua udah 500 500 aja juga. Mana, Lumayan. Mana gua udah utang nasi. Sama Ibu Roni udah utang gua. Gua nyanyi sampai serak-serak. Iya. Duitnya kagak dapet. Lu kata rame. Ya gua pikir bocah Mana rame. gua dandan gua nih, bakal setip beli mana utang juga sama Ibu Roni. Lu belum dapet itu udah utang aja. Gimana sih gua rame? Ini bagaimana ini kosong? Lu haus? Bukan haus lagi lah. Gua minta air. Ya, cari air sama tukang warung. Gua haus. Roni, minta air Ibu Roni. Ambil. Yuk. Tuh. Tuh. Jangan disiram muka gua. Tapi itu lu siram. Apa lu kata haus? Wah. Aduh, udah, udah. Kita jangan ngamen dah. Lu, ya, Kita jangan ngamen dah. Gua mana udah nyewa pakaian. Ini gua baru basah. Nah, udah nyewa pakaian. Ini, wah. Oh, lu nyewa ginian. Iya. Jidat lu lengar banget. Udah, Bino. Kita ganti profesi aja dah. Ganti apa? Ayo ngapain kita yuk? Eh,